Halo, selamat sore, selamat berjumpa kembali bersama kami, channel kami Edi Yongki. Ini acaranya sore-sore hari libur, acaranya kuliner di warung Indonya Mbak Ana yang ditempatkan di Siogang, guys. Harganya ini tahu Ini 50.000. halo, makan apa mas? Nasi goreng. Nasi goreng. Kok gede-gede kenapa? Panas? Apa pedas? Pedas, pedas campur panas. Ini nasi goreng. Itu juragan kita. Itu juragan kita. Nunggu makan apa, bos? Alah biasa gedang mas. Lah kok mangan gedang? Yo, Ini bukannya warung Indo kok mangan gedang. gedangnya biar mangan gedang. Tadi gosek. Nunggu ayam darah. Yang rekam mana mas? Saya rekam lagi. Yang rekam Ini saya rekam. yang baik, yang goyangnya. Nah, ini dia. Nunggu Nunggu apa Apa, mas? Hah? makan darah. Mau makan Burung apa? Darah. Nggak usah dimakan darah. Makan darah. Musiknya yang penak toh mas. Itu dah enak. Kurang tuh. Sorry guys, itu salah itu guys. Jangan lur. Gedang goreng ini. Halo, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kita di sini cuma hiburan, sebatas hiburan. Nama channelnya apa? Edi Yongki. Jangan lupa like, masuk. comment, dan subscribe. Edi Yongki. Di bawah kolom jembatan, kolom jembatan. Bawa kolom ini kah? Oh janganlah. Oh. Makan apa mas? Gedang goreng lur. Gedang goreng ini gelas sing jenenge gelas yo iki. Gedang goreng ku lur gak wis ora keras-kerasan iki. Gelas. Sampai dulu. Makan apa mas? Soto babat. Soto tak. Mus. Soto babat. Apa-apa nak anget gurih lur. Lah ya ora wae. Lah lek areng anget terus piye? Kuliner hari libur. Itu Joy. Udah habis loh. Enggak lagi, makan lagi. Hah? Kamu enggak makan lagi? Pedas. Pedes terang muka kamu Lombok ya. Emang kamu tuh Lombok, dari Lombok, jadi makanya pedas. Iya harus gitu. Iya boleh tak. Aku wong Lombok tapi iso ngomong Jawa Wong toh, Mas. Lombok juga. Ngomong Lombok jale. Apa awon tak keraos coba. Lah kerawon, ra kerawon. Jale rawon orang ya. Hah? Jawa bes Lombok mana menang ya? Warungnya Mbak Ana sempatkan di Siogang. Siogang tepatnya R3 Jain, R3 ya. Jangan lupa mampir di toko warungnya Indo Mbak Ana Mutiara. Indo Mutiara. Deket. Buat video gak usah panjang-panjang. Orang berlian. Iyalah. Nunggu Doro kurung mateng kok. Piye? Jeda. Udah ya. Ini ya berhenti. Mana yang udah jeda? Dah dulu lur ngene sik. Lanjut engko ngenteni Doro nih. Assalamualaikum.